Крест повернути може товару. На сто башкортар тарихтар, бишінші тапқыр ұзғар ұзғар. Шаяндар хафатқа ұзғар, бәйгәне, рахим етігім. Ойындың темаға юбилейдар юбилейға алып барысы мен Қайсар Дәулеткелдин. Біздің алдығызда бүгін бірдәне дұрт командасығы шияхайса. Әнегі олады тағы бірді алқыштар мұнан біргіліп қаршы алайықтар. Алқыштар бұлттар! Бұна алғыздың шаян тұлттары бұл. Әнегі әр бірі әмінен яқында танышып өтейік. Әнегіні Санкт-Петербург қылағында өткен Башқұрт тіліндегі күбейін ойындарының еңісілері Сәйсәйік командағы. Әлегіне барлыққа келген, тек шылайда қалған командалар мұнан бір ратта тұрған Баха! Санкт-Петербург қалағынан бірге келіп кеткен 2016 жылғы Мәскеу Башқұрт КВН-і еңеусілері әмді Башқұрт Асық Лиганың чемпиондары Әнна Гейдіргін Айын! Санкт-Петербургта отқарылған Башқұрт КВН-ында лайықлы екінші орын алған біз халудан тұрған ЕУАСА командасы. Әуіне бірақ бұстар, әуіне бірақ! Ұшы тұрт командынан башқа, бүгін бірдің тағы бір команда әдің алдығында боласақ. Әдегі олар мұнында танышып өтіп кетейікті. Мәскеу ған Санкт-Петербург қалаларындағы Башқұртыстан студенттары әм аспиранттары Төбәкара ассоциация рәйісі Азат Бадранов. Башқұрт Асық Лига финалисті, Хамбердің ассоциация біздің ең тәуі активисті Изәйді Бұхарбайын. Ең тәуі Мәскеу Башқұрт КВН-і. Да, бірінші орын алған команданың капитаны Хамда Әлігіміздің Ресей Федерация президенті яғындағы Рахис ғылыми қызметкері Рәмиля Хасанова. Алтынай, бүйіу ансамбілі етәксіғі Назир Байзигитов. Башқұрт Асық Лиганың финалисті Азия микрофоны әйірді стендап-кез президенті резидентті Фанин Олимпиадын. Ойында башлар үстін бұдан әңгірдір бұғай. Бірінсі конкурсқа әбірләндір үшін командалар сәхна артына ұлаттылар. Шылай етіп командалар. Оңыштар әңгі. Бірдің тәуге бәйгі бұдан әлі таныш. Сәләмдәу конкурсы. Онда командалар өзәрімінің қызықлы етіп таныштырырға тегеш. Темаға бір алманы бишка бөлі. Ең жоғары баға 6 балл. Тәуге команданы сәлемлейік. Барығызға яқшы білдәлі болған Сәйсәйік команда. Алқыштар, достар! Әйлі сындап кез резиденті әм үргігіруінің президенті Фаин! Фаин!
Айса, менің ауызыңа не болған? Оның ауызында түрінге өтмеген латыш аяқтан мастер көлем мастер. Көрініп тұры. Әйткенде, Данил, бүгің пайма көбейін каналды түйгізі қайдың ісім әкен мәне? Да! Ааа! Зүбіржет, Ахмет шыны! Зүбіржет менің ауызға пайма қуланы. Бұндай қараның бөте бастығы чемпиондарына берілер ме? Йоқ, байын. Башқұрт кемірі батшаға бұлара бұл қараның пеңа беріге құштылар. Халық, халық, әйт біле әгізме түгі алюттарды... Сәй-сәй! Бұдалында кетірі әгізме. Олар бұйыл регион қара Башқұрт КВН лигығының еңгісілері болғалар келі. Әйткенді, біздің мінен бір ретті. Бүйік күсілер мені? Әлбетті. Түгі үшін өреттен неңе алмаған ақмақтар мәлі? Солар! Бәрді тақырдығы ма? Әхілдіямын есік, сәйсі әкімін КВН командығы бір алманы бішке бұлырға маташқан өңгірдігі. Бұқтар, тәрді бір мі? Олайға біз қошмаймыз! Жерді мақтығында сәй! Дайсан! Юқылама! Е, қартластар, бізді сүйфатлы жаянда тебе жеткәйнек бір әй, көлемді сөйләгінәді... Неме? Кәсен өлерді еме! Қадыр, қадыр біз әдіңе көрәті әрді несің шаяраттырға көрі. Елгізәм? Е, башлап ебәрім? Қадыр көрәтмәм! Әзәй, мен ауырламын! Нені? Мен өзің тілек әйінің менен кеші сұқын кем? Нәдік мен, нәдік мә? Тәм, егіттәм, бұл көгіл. Әбітге номердарды көрсетер керек. Әй, бар ұшыл менде бір номер. О, Рәмеля бай. Қайда қарайым әлі? Бұл бет менің өлесейдің номера! Әнеме, оны кейін елға ұлттырға тілейім бі? Маңқар! Әйінді, қазір менінге интеллектуал құрау бірі. Шақ мұттағы ат мен көрәне, несе керін? Мен біле, мен. Е, яуап бен. Тығы-тығы. Башыңа ат кеп қананы, кеке бар етіме бен. Итәрдәр қайләнді. Атам, қара, аждаға. Аждаға? Айда. Дәтелдері тата! Тіге дуэн қайя Джонс үйті бүгінден тойған кел. Баймақтарға бірінсі байвекен атеатыр Баймақсыға кел. Тізді мұнда Башток келер әтіген фильм сұғаса. Ақырадан шоу фильмдің трейлері. Тұр, бұрын ауда, тренер бүттіл әйінді. Мен бүгін екінсі барамын. Оғы, ауықлыққа екірім мен бұрқасында қаратмәтті көлігайны. Бұқта, бір жанлайынна жеріна кіріп түшірге бұлды. Қадыр оны әрге көхәтіп кеткі өткілі. Темная ночь, только пули свистят по стене. Ухта! Инге! Мед пуля! Кто-то поле, кто-то! Социаль, реклама. Статистика бойынса дүнияла үз қыдың ұнауы, әйел, үз қыдың ұнауы, сәй-сәй ауруымынан ауыры. Шыға күрі! Елдің ақыл кемәлер! Республика бойда ел бойынса рекордтар қоя. Лукашенко, Башқұрт қартуфына кімдіше!
Аямель Баймурзин, Евровидение 2017-ге бара! Рустам Камитов, башқұрт тілін отбук! Айдана Шамилин, ассоциацияны таслап, весела курьер болып ислай! Тауық кемұрттарының таса бұрлыған та! Бүті Ресей әсендері балаларына, фиксиктар орнына сәй-сәйіктің видеоазвучқығын көрметі. Бұлар бүті әлі бік қызғаныз. Әйткенде, хейн, бұл эпидемияны тоқтата алады. Оның үсін, сәй-сәй командығы үсін күйбә! Мәғариф министрлығына бүлінген ақса тұқтартылған бар ғоң, алмас тұқтарға бейк ғоң бар, сағат кеске бұтылғасына. Әқәдірінде физкультура дәресінде болған қәр. Алмас, алмас, түр жатқанда, алмас, түр жатқанда! Құттар! Хәрбеттәгі да білә әгін. Исақ сабыры Рәсәй православ циркіна бір... Ой, қақы деген, циркіна берілген. Хәдірінда нендей қасығын біліп та болмайды. Изге атай, мен күнатылығымын. Үс елу. Ну, бен мен бетін ұлап мұна қылана. Мен ұм. Ол түкі күнатып түгілінде. Студенчік ең бар ма? Әлбетте. Олай ға? Еш келіксіз мұна қартайын қатып ала-алаға. Үш процент кешпек. Үс исповед. Екәудің қаққына болса. Әгер енді досында ол келі әм. Дені? Ол ақса кері қайтарласа. Әлі! Тұқта файл қайда кетті? Неден бұқа файл тағып келі әм? Тұқта, дүйін бәйткенде біз бүгін болсақнаңыз. Бұнда сұғышы ауылға бек шатты. Сөңке бұндай саралар башқорт ештарын кене түгіл, хатта түрлі қалаларды бірдәштірі. Алманың ненде елеші екені бөтінләй мүхім түгіл. Ең мүхімі жол өліштерді елелала бейт бір бүтін алма. Достар, әйдәкіз бірді әм бір бүтін алма көп бұтлы бұлайы! Зұл рахмат, сәй-сәй команданы. Айдай қатарым бұрда, алтыршылап өтіп кетейік бәрі.